Two questions. First is, so if the breath here is uncomfortable, after a while, like heavy headache, do I just tough it out and stick with it, or is it okay to move? ก็ เวลากำหนดลมหายใจครับถ้ากำหนดไปสักพักนึงแล้วก็เริ่มจะรู้สึกหัวก็หนักอยู่ครับก็ต้องอดทนไหมอาจารย์ว่าควรทำยังไงครับบางทีเราเพ่งกันไปกำหนดสติเพ่งที่ลมหายใจกันไปก็กระเทือนร่างกายเราอาจจะแน่นหน้าอกหรือปวดศีรษะเลยเวียนหัวรู้สึกหนักเนี่ยทีเราก็ผ่อนสติลงมาหน่อยกำหนดสติให้พอดีจิตจริงๆจะสงบถ้าเราสติเราอ่อนมากๆบางทีก็เกิดความนึกคิดปรุงแต่งหรือว่าเผลอสติขาดสติเกิดนิวรณ์ความง่วงครอบงำIf one focuses too intently upon one's meditation object, say for example the breath at the tip of the nose, then you can have these symptoms or conditions arising where you have headaches or feel heavy in the head or constriction, whatever. And so you have to ease off a little bit, relax your focus and just try and find the right balance of maintaining your awareness on your meditation object. If you relax too much and your mindfulness then your focus is too weak, then you'll find that the hindrances, drowsiness will start to come into your practice and the mind will start to drift and waver. So you have to find that right balance. เพราะฉะนั้นการฝึกทำสมาธินั้นน่ะเราจะทำกรรมฐานบทใดบทหนึ่งก็แล้วแต่ต้องฝึกบ่อยๆมันก็จะเหมือนลองผิดลองถูกช่วยรู้จักว่ากำหนดสติแบบนี้เพ่งกันไปกำหนดสติแบบนี้อ่อนกันไปกำหนดสติแบบนี้จึงทำให้จิตสงบมันก็จะหาจุดที่ทำให้จิตสงบพบเอง So therefore in the practice of concentration like this, it relies on one's own experience. You just have to keep experimenting and then you'll know for yourself just what degree of intensity of your focus that you need to concentrate your mind, and you just keep practicing. You'll try out different things. Things will be right, things will be wrong, and then eventually you'll know for yourself. And my second question? Yeah. So certain days I try to do the 8 precepts, but it's still like eating lunch before noon is difficult with my schedule. So then I eat when I can, like 1, and then I do skip dinner. But I don't know, like, how's, like, I don't know if you can... Okay. ก็เป็นบางวันเขาจะพยายามรักษาศีล8นะครับแต่ว่าในชีวิตการทำงานของเขาบางทีมันยากที่จะทานอาหารมื้อเที่ยงก่อนเที่ยงนะครับบางทีมันจะเลยเที่ยงก็อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้เลยไม่ใช่ไม่ได้ให้เรากำหนดที่ว่าถ้าเรามีหน้าที่การงานในชีวิตประจำวันเราเนี่ยให้กำหนดว่าจะศีล8เราจะกำหนดเวลาบ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่งก็ได้แต่ว่าต้องมีสัจจะนะว่าถ้าถึงบ่ายโมงหลังจากบ่ายโมงไปแล้วไม่รับประทานอีกหรือบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเพราะบางทีทำงานเลิกเที่ยงเนี่ยเวลาทานอาหารมีเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่งเนี่ยการรักษาศีล8ก็ลำบากเราอาจจะกำหนดศีล8ของเรานี้กำหนดไปเลยว่าบ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ทานก็ไม่เป็นไร In keeping the 8 precepts like that, you can allow some flexibility in there. Say, for example, if you work until 12 o'clock, and that's when you have your lunch break, and so your lunch break is from 12 to 1 or to 1:30. So then you just determine that after you finish your meal at 1 o'clock or 1:30, then after that you're not going to have any more food. จริงๆการรักษาศีลในข้อนี้เขาเพื่อไม่ให้วุ่นวายในเรื่องการรับประทานมากมายนักก็เลยตัดลงเหลือให้พอสมควรเพราะว่าก็เพียงพอต่อการที่จะรักษาศีลธรรมะที่เจริญภาวนาแล้ว Because the purpose of keeping the 8 precepts or this particular point of the precept is just so that you don't invest a lot of time around food and indulging in food, and so that you've got more time to actually go about your practice of developing concentration. คารวะบางทีบางคนเวลา 10 โมงถึงเที่ยงกำลังยุ่งเลยทำงาน 11 โมงเที่ยงกำลังทำงานแล้วไม่มีเวลาที่รับประทานเป็นการรักษาศีล8ก็ไม่สะดวกงั้นเราเพื่อความสะดวกก็เพิ่งว่าบ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่งก็กำหนดไป And so once again for some people in their working life, the period say between 10 and 12 o'clock, they may be very busy with their work, and so you can be flexible with yourself. Say for example, if your lunch break is at 1 o'clock, you have from 1 to 1:30 or something like that, then you allow that period of time, but then after you have that meal, that's when you no longer eat food.